Che, amigo, pone la carne que ya está la brasa. Mira qué es eso, Dios mío. Qué lindo, por favor, cómo estoy disfrutando esta fogata. En la oscuridad plena, encima hay una luna bárbara, todo lo que está fuera del árbol se ilumina. Hay luz, como soy yo, un ser de luz. Estoy en la típica fogata en una zona fría. Cuando toda la parte que da el fuego te quema. Los que estuvimos en una fogata de noche sabemos lo que es, ¿no? Toda la parte que da el fuego te quema. Y la espalda, el lomo, está helado, helado. Y eso que estoy abajo de un árbol, ¿no? Si no, el rocío y la helada sería mucho más fuerte. Pero bárbaro, bárbaro. De 10 está este fueguito.